Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu Mufidah. Waalaikumsalam. Lagi terapi apa ini, Bu? Kok kayaknya PW banget ini. Syukur alhamdulillah ya, kebetulan Mbak Silvi kesini ya, di terapi. Ini masih setelah ini nanti baru dirasakan nanti. Iya. Ya, ini baru terapi. Alhamdulillah setelah diterapi 15 menit saya merasakan enak. Padahal aku 2-3 hari ini kayak flu, batuk, pusing, kayak berdiri juga gak begitu tahan, demam. Kemarin pijit agak enteng, tapi saya berdiri belum kuat. Syukur alhamdulillah ini kok rasanya enteng banget, enak. Kepala lebih nyaman. Alhamdulillah. Ini pakai portable magic device Ini tahu apa dari namanya. Fohowe sinar laser. Alhamdulillah. Ya, ini petunjuk dari Allah ya. Tiba-tiba Mbak Silvi datang. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah, terima kasih Fohowe.